Kocak. Para ABG ini bangunkan sahur dengan suara aneh. Bulan puasa merupakan bulan yang diharap-harapkan oleh umat Islam. Banyak kegiatan yang hanya dilakukan pada bulan puasa, seperti ngabuburit, atau membangunkan sahur. Di berbagai daerah di Nusantara mempunyai beragam cara membangunkan sahur. Ada yang membawa sound system lalu ditaruh pada truk. Ada juga jalan kaki menggunakan kentongan bambu. Ada yang menggunakan penggeras suara yang ada di masjid atau musola. Kali ini ada kejadian konyol. Membangunkan sahur dari penggeras suara di musola menggunakan suara Mimi Peri. Kejadian unik ini diunggah oleh pengguna Instagram melalui akun OFFICIAL Makassar Info. Di video itu awalnya para ABG itu membangunkan sahur dengan cara biasa lalu dilanjutkan dengan mengarahkan speaker ke handphone yang diputarkan video Mimi Peri. Videonya seperti berikut.